chini Bru student rao ba panda wo ang khupor kaham tini yo tuimo khe bo sei. Lai thanngnai yo je jon class 10 pass ye, class 11 wo join mai ya khe ye school hathái si ya ong ye tongnai bai, tini rangkho poicha tong pho tuinang ye salai ye zai khe mai nai kroi ba panda wo school hahmai ya khe ong ye tongnai. Akhe school hathái si ya, thanngmai ya, bro zaga thanngsa ye pore nai si ya khe ong ye tongnai. Nrao ba panda wo ang tini yo khupor kta kaham keha tuibi phai ou. Nrao ni bislái yo ang school kaham rtuh ye keha tuibi ou. Abo school le buktui sing khe Khakchang Khumba Higher Secondary School sei. Bo le buktui ro tong hing khe Toisama wo se tong ou. Bo Toisama le bro hing khe Dosda RD Block, Kanchanpur Subdivision, North Tripura sei. Khe boro wo nrao jephuh somoi yo pho phai ye admission la ye nrao nouhbara wo tong ye pore mai ou. Nouhbara pho maithao ou. Khe boro wo mma-mpha rao bsa mtoi no nouhbara toi mi hing ye gondogol tatma ong ye uana chinta ong tongnai pho no kroi. Tma mi hing khe bo Khakchang Khumba Higher Secondary School le tma hing sing khe chini Bru ni area wo se tong ou. Tini boro wo maha kri nai pho kroi, hospital pho sampha sei, khe police station pho sampha sei, post office rao pho sampha sei, boro wo joto suh ni facility lo hamai pai ou. Are ba panda wo nrao je class 11 join mai ya khe ong ye tongnai rao ba panda wo, bo Khakchang Khumba Higher Secondary English Medium School wo phai ye nrao joto join khe phai mai ou. Boro wo class 11 pai ha sing khe, buskang bosi 2024, sisa sinoi bosi kholpheh broima wo sing khe, class 12 jora pore maimo khe ye bo school wo upgrade thanngnai sei. Are ba panda wo chini Bru ni school le class 12 jora pore maimo le krungha zaga wo pho kroi khou. KG 1 ching yo class 8 jora pore maimo le je thing zaga pho tong ou. Himba class 10, 11 pore maimo zaga wo le krungha zaga pho kroi khou. Matro bo Khakchang Khumba Higher Secondary School keha chouh skhou. Are ba panda wo bo chini Bru ni school wo phai ye joto hanao phaiyong, tini Bru jati ni ba panda wo nrao se future ongmo dei, chini Bru ni school wo phai ye pore phai naima ba panda kaba ou. Je jon admission lamai ya ong ye tongnai rao, nrao boro wo ang aini contact number ri ye toi nai. Je nrao khatong phuh wo nrao sung hing di, bo school wo nrao phai ye visit khe phai di, ro ni principal bai phai ye malai phai di, bo school no phai ye visit ye nai ye nailai phai di, nrao khathoi ya ong tong ha sing khe, bo school le lai thanngnai yo jephuh somoi yo pho class 10 pho solid, solid khe se pass ou. Betha mark kaham ma rao mang khe mai ye pass ye se tong ou. Are ba panda wo bo school le betha school kaham sei. Are ong mi nrao je jon rangkho poicha tong pho tuinang ye zai khe mai nai kroi, akhe school hathái si ya, tini nangkhruh nukhruh khe mai nai kroi ba panda wo, hamchu ye pore mchu ye pore mai ya ong ye tongnai rao ba panda wo, nrao joto no request khe ou, bo Khakchang Khumba school, Naisingpara, Asapara bai jana bai jana sei, betha sampha ma sei, gbang pho no hakcha ya, Bru tongmo area sei, gondogol tatma ong pho no uana chinta ong ye krila ching tongnai kroi. Are ba panda wo nrao joto no siri phi ou. Bo school, Khakchang Khumba school wo phai ye admission la ye pore phai naima ba panda nrao joto no kaba phi ou.